Baik, Oda, dari daerah Belait sekarang kita beralih pula. Kita mengembara agak jauh sedikit. Sekarang dah lagi jauh, Mahira. Sudah dekat ya. Sudah dekat saya menggunakan jambatan yang telah disediakan. Jadi 20 minit saja bersama dengan rakan kita dari daerah Temburong. Rakan kita yang kecil molek orangnya bersama dengan Siti Izzawati. Assalamualaikum Siti Izzawati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar Siti Izzawati pada pagi ini? Sehat ya? Alhamdulillah, saya dan kru yang bertugas pada pagi ini dalam keadaan yang sihat dan juga ceria. Alhamdulillah. Rasanya barangkali supaya adil lah, kita ditanyakan kepada Siti Izzawati juga bagaimana dan keadaan cuaca pada pagi ini di daerah Temburong. Ya, Alhamdulillah pada pagi ini keadaan cuaca di daerah Temburong cerah. Alhamdulillah. Baik, kita terus saja serahkan kepada Siti Izzawati untuk bahan dan juga maklumat dari daerah Temburong. Silakan Siti Izzawati. Ya, terima kasih Daud Iskandar dan juga Mahirah yang berada di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Ya, ada seperti biasa dari daerah Temburong kita akan dapat sama-sama menyaksikan bahan yang telah pun disediakan oleh rakan tugas kita. Namun sebelum itu ingin kita kongsikan sekali lagi keadaan cuaca di daerah Temburong pada pagi ini cerah dan apa yang kita harapkan apapun juga perancangan yang akan kita laksanakan akan dapat diadakan dengan mengikuti peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan dan sentiasa mematuhi peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan oleh pihak kerajaan dalam sama-sama bagi membendung penularan wabak COVID-19 dan apa yang kita harapkan mudah-mudahan COVID-19 akan berakhir di negara kita. Ya, ada bersesuaian ya, beberapa minggu saja lagi kita akan melangkah ke bulan Ramadan iaitu bulan kerinduan, bersesuaian dengan bahan yang telah pun disediakan oleh rakan tugas kita Nahdlatul Ayumi mengenai dengan tazkirah puasa qada dan juga fidyah ya. Jadi apa kata kita saksikan bahan yang telah pun disediakan oleh rakan tugas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan puan yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada kali ini kita akan membincangkan mengenai dengan fidyah. Fidyah. Apa dia fidyah? Perlu kita ni ketahui juga fidyah itu apa sebenarnya sebelum kita ni membincangkan atau menguraikan lebih lanjut mengenainya. Fidyah, pengertian fidyah ataupun di dalam bahasa Arab adalah mengganti ataupun menebus. Mengganti ataupun menebus itu di bahasa Arab. Adapun menurut istilah fidyah adalah sejumlah harta ataupun benda dalam kadar tertentu yang wajib diberikan ataupun diberikan kepada fakir miskin sebagai ganti suatu ibadah yang telah ditinggalkan. Apa ibadah yang ditinggalkan itu untuk membolehkan kita ini membayar fidyah ialah puasa bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan yang telah ditinggalkan, bukan puasa sunat. Jadi membayar fidyah itu hukumnya adalah wajib. Wajib ke atas setiap orang Muslim yang meninggalkan puasa semada secara sengaja ataupun tidak sengaja. Dan lihat nanti bagaimana orang yang dikenakan fidyah ini. Adapun misal fidyah yang diberikan akibat ditinggalkan puasa Ramadan oleh orang yang lanjut usia yang tidak mampu melaksanakannya, mungkin disebabkan terlalu uzur. Orang tua yang selalunya tidak mampu untuk berpuasa lagi. Kerana keuzuran yang sangat kritikal mengkali, itulah diantaranya. Maka apabila ia membayar fidyah, maka gugurlah suatu kewajipan yang telah ditinggalkannya. Jadi wajib ia membayar fidyah. Jadi sekiranya orang yang tadi meninggalkan puasa itu tidak dapat membayar fidyah, maka ianya tergantung ataupun dilaksanakan oleh ahli warisnya. Adapun orang-orang yang membayar fidyah ni, kategori orang-orang yang dibolehkan ataupun diharuskan membayar fidyah karena tidak boleh berpuasa, tidak lagi dapat berpuasa. Jadi ia diwajibkan membayar fidyah. Antaranya pertama orang yang sakit.
Orang yang sakit yang dah ada harapan lagi sembuh. Mungkin ya tenat lah, tenat. Anda boleh berkata-kata, umpamanya ia terpaksa diberi minum dalam waktu tertentu, terpaksa diberi makanan ataupun sebagainya. Jadi orang ini adalah dibolehkan membayar fidyahnya. Yang kedua, orang tua yang lemah fizikalnya, tua, umurnya lanjut mungkin 80, 90, 100. Mungkin ia sudah lali nyatanya, lali. Ia tidak ingat sama dia berpuasa. Dia berpuasa pun mungkin yang makan dan tidak tahu lagi. Jadi orang ini dibolehkan membayar fidyah. Seterusnya orang yang meninggal yang belum dapat mengqada puasanya. Ini perlu diketahui. Orang yang meninggal sudah meninggal sedangkan ia berhutang nyatanya, belum sempat membayar ataupun mengqada puasa yang ditinggalkannya, maka ahli waris itulah yang akan membayar fidyahnya. Dan seterusnya wanita ataupun perempuan yang hamil. Perempuan yang hamil mungkin hamilnya tu mencapai 6 bulan, 7 bulan dan seterusnya, kerana ia khawatir anak yang dikandungnya tu akan menerima kesan jika sekiranya ia berpuasa, karena bayi yang dikandungnya tu memerlukan sumber makanan dan minuman. Walau bagaimanapun wanita atau perempuan yang hamil ini mengikut Imam Syafi'i, selain daripada wajib ia membayar fidyah, ia juga boleh mengqada puasa yang ditinggalkannya. Boleh juga dikadanya ikut kemampuannya. Kalau ia tidak dapat ataupun untuk mengqada puasa itu, boleh dibayarnya fidyah. Dan yang akhir sekali, orang yang menunda kewajipan mengqada puasa Ramadan tanpa uzur syar'i hingga ke bulan Ramadan berikutnya, maka wajib ia mengqadanya sekaligus membayar fidyah. Apa yang dimaksudkan adalah orang yang banyak hutangnya, mungkin ia meninggalkan ibadah puasa itu bertahun-tahun, mungkin sampai 10 tahun. Jadi ia tidak sanggup ataupun tidak mampu lagi membayar tanpa syarat. Ia benarnya sihat, tapi tidak dapat melakukan, maka wajib ia membayar fidyah, bayarnya fidyah, dan sekaligus ia mengqada puasanya. Jadi mengenai dengan ukuran fidyah itu pula, berapa bagi seorang itu untuk membayar fidyah itu? Okey. Sebagaimana yang saya jelaskan tadi, fidyah itu diberikan kepada fakir miskin dengan jumlah yang harus ataupun kadar yang dibayar yang tertentu dan kadar tertentu. Apa yang perlu diketahui, membayar fidyah ditetapkan berdasarkan jumlah hari yang ditinggalkan selama berapa hari Anda berpuasa ataupun meninggalkan ibadah puasanya itu. Okey, setiap satu ataupun sehari puasa yang ditinggalkannya, puasa bulan Ramadan, puasa Ramadan yang ditinggalkannya, maka wajib ia membayar fidyahnya kepada seorang fakir miskin. Sehari yang dia berpuasa, wajib ia membayar fidyahnya pada seorang fakir miskin. Okey, sebagai contoh ia punya sukatan-sukatannya ataupun cara mengira fidyah puasa. Satu ataupun sehari tidak berpuasa, fidyahnya adalah sebanyak 1 cupak beras yang beratnya 567 gram. Okey. Bagi orang yang berpuasa sehari, meninggalkan puasanya sehari, bagaimana halnya ia meninggalkan selama 1 bulan dalam setahun itu puasa 30 hari? Berapa yang harus bayarnya? Ini tertakluklah kepada orang itu. Sama juga macam kita membayar zakat fitrah, ada 2 cara. Satu dengan membayar ukuran beras wangi dan satu lagi dengan beras siam. Jadi membayar fidyah itu juga sama nilainya. Kalau yang makan beras wangi, ia nilainya secupak yang akan diserahkannya ataupun diberikannya kepada fakir miskin itu adalah 71 sen. 71 sen. Jadi kalau sehari, kalau 30 hari bermakna wajib yang membayar fidyahnya sebanyak Rp21.30. Itu bagi beras wangi. Bagi beras siam pula wajib yang mengeluarkan fidyahnya, mengeluarkan duit bayaran kepada fakir miskin sejumlah Rp14.40. Itulah tadi.
Jadi bila banyak yang ditinggalkannya sampai puluh tahun, maka itulah tadi sukatan yang diberikan. Beras wangi 71 sen secupak kalau sehari. Kemudian beras siam 48 sen secupak kalau sehari makan beras siam orang tua. Jadi kalau 10 tahun kira lah. Kalau setahun 30 hari, kalau 10 tahun. Jadi itulah secara ringkas saya terangkan mengenai dengan fidyah dan cara-cara membayarnya dan mengagihkannya pada orang tertentu. Jadi mudah-mudahan apa yang telah disampaikan secara ringkas itu tadi akan mendapat memberikan kepahaman kepada sekalian. Jadi saya akhiri aku qouli hadza, astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum.